Mas ib qho thiab los sis ob qho? Ob qho, nws tsis tuaj. Tsis tuaj. Yog pib ob qho tej mas mus txog tas ib zaug lub yuav tham lus kev tav, yog koj ua ob zaug tham no ho. Qhov no mas nws tsis tuaj, mej pem qhov no mas tsis tuaj mas. Nws tuaj mas yog tuaj tsis txog, tsis tau txog. Qhov no mas txawm loj, qhov no mas nws pheej qhov no. Pab, kuj mloog, tham li tawm paub mas txiv Tsaj txiv Qeej, txiv Qeej los xyov pab tshua los tsis xyov. Kuv pab koj thiab. Qhov no yog kuv li. Ho yog ob zaug ib zaug ke. Yog 10,000 los 20. Peb ua no twb yog, ho yog lawm, nej kwv tij ib zaug no, ob tug txiv laus txiv hluas. Qhov no yog txiv hluas. Qhov no mas nws coj tais, qhov no mas yog tus tham lus. Tus tham lus kuv kuj coj tais. Ob zaug qhov nws ce no mas. Kuv muab no mas kuv los kuv muab na. Qhov no mas yog kuv lus tham lus. Qhov no puas yog ob tug vauv? Koj ib zaug mus tham ob tug vauv txiv laus txiv hluas ib zaug. Ua ntej me lawv coj laj qab mas tos daim cov txiv rab kuv coj xav lawv tsis haum tau lawm. Qhov no yog txiv Nqeej txiv Xyu los yog li cas? Tsis, qhov no yog yus tham lus. Qhov no lawv coj tais poj niam mas yog li xwb na. Nyob twb mas qhov no yus kuj muab, qhov no mus tham lus. Koom ua ke. Me ntsis nkawd tom qab mas koj hais tom qab me ntsis peb ua ntej mas nws tom qab mas koj nkawd ua cas twb theeb me ntsis lawm, wb yuav mus txog tsev nkawd thiaj lab nrhiav. Yog nyob yog nej mus nej laj qab ces tsis rau ab pom nqa los. Nkawd rau los, ob tug tsaj rau los phoom ne. Coj tib qeej rau phoom. Kuv mas koj xav na, qhov no wb txawm ua ke mus, wb mus ua ntej lawm mas tod lawm mas nqa qeej raj rau los mas nws rau phoom nej rau hauv cawv hos. Qhov no yog, qhov no ntawm tsiab, qhov ntawm hais ntawm no. Kuv hais koj qhov no, kuv teb chaws kuv muab kuv. Kuv muab kuv, tsiab, qhov no yog yus ib sob zais hos. Koj nug yeej twb mas kuv tias qhov no yog ib sob. Ces